Anai mơi rai blơi braih hă, lăng hă. Dih anai, dih rŏ krơ̆ng krăng hă anai, dih rŏ. Guah, guah, mơi blơi braih anai. Anai čeo, rai čeo. Xe công an anai dih bảo vệ, blơi braih huĭ, xe ta răp. Dih ñu wai lăng ta đôč dih anai, xe anai. Dih ƀôn Simun dih. Dih ƀôn Tơtŭt. Anih lu dih, rai, săp pơtô anai anai. Săp pơtô, săp pơtô. Ƀôn anai grŭt, anai grŭt rai ƀôn anai, pă ñu kơ nao anai. Năng anai čă anai, anai ƀôn anai. Đŏk dih lu. Krưh tăng tăt, čă prŏng anai, čă anai anai. Tơdăp. Yơh hmâo hecta anai. Dih. Anai. Tơ anai ta, tơ ră. Pơ dih mă wơ̆t ră. Mă, mă, tơm ƀâo gih, gih mă hă? Ƀâo anai hiam lah. Qua đá, qua đá anai anai. Dih ră ngŏ dih, pô tua ƀăn đĕč gih, gih ră ĕp gih dih anai hmâo lah. Pluh tơpăn đôč. Arăng blơi giŏng pĕn. Đôč găp 200 đôč. Mă ră pơ anai dua čô, ơ? Tĕt dua čô, ơ? Mih lu đơi čơ anai nă. Phă. Năm ơi nă, ih kă dăm ơ. Pă ƀă. Nă kŏng tui, nă kŏng tui anŭn ñu lĕ anai. Pă ƀă, pă ƀă. Lĕ, brơi braih mơguah, mơguah. Tơpet ƀơ̆ng gih anai mui prŏng. Tăng đơi yă thê ta năm čă ñu, yă thê anai. Mơ̆ng ưm, mơ̆ng ưm anai. Tơpet ƀơ̆ng gih anai. Čê rê, yang čut anai tơ̆ng braih rê. Yă, jơlu, jơlu. Mă lơi ñu mă ai mơguah anai anai. Arăng blơi. Lĕ ƀing ñu pơpă ai, ta kĕt tơm tra. Ƀing hơpă anai, ñu hăng anai. Braih anai hiam lah, mơ̆n, ƀă. Mơ̆n. Braih prŏng kruh lah, braih anai lah. Gạo thơm hương, thơm ngàn. Ngàn hương. 10. Mă, mă. Tĕt dua čô. Biă nao mă. Hê, yă, yă thê ka mă ôh. Ƀă pơ ñu dih nă tĕt anai thâo. Dua tan, tâo hŏ. 2 ta tơ 60. Ba lem anŭn 40. 2 ta. Mă ăt hă? Nă. Krư̆ nă. Krư̆. Nă, nă, nă. Klĕ, pioh nă ƀuh nă. Ka sĕ, ka măt. Wur, đăk, tơ braih. Krư̆ tơma, mă ăt anai, kâo git krư̆. Tih kơ măt čai ră. Nă, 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 čai ră, nă. Lăk Canada blơi braih ñu nă. Ơi, ơi, ka gĕt đĕč, klŏng klak. 10. 10 anŭn, mi tết kơ nuih dơ̆ng yơh anŭn, ñu mă sĕt yơh. Pă ƀâo anŭn dua čô. Kơ kâo mă rĕng ha čô kơ dơ̆ng. Yă thê tết brơi mi dơ̆ng anŭn. Yang hmâo hmâo. Ta kơ ngă abih 16 ôh. Tĕk lah dơ̆ng wai. Tĕk djă hmâo soh đĕč. 40 kơ. Tlen, anai nă, čă anai nă, čă anai, ƀơi anăp anai biă. Hă, ta, ta. Tha mơ̆n anai, kơ ngă čĕ dih. Tha lu đĕ mă čăn hi, čă ƀă klat anai, đŏt đŏt tih mơ̆ng anăm ôh nă. Biă mă tih mơ̆ng anăm ôh, phê phê dih ta čă ƀă pô. Yơ̆ng kŏ đơ̆t đơ̆t kơ. Ia ñu ka sŏ ôh. Tŏ anai. Biă ră ƀă kơ mơ̆ng anai. Čah pơ anăp tih hi thâo ƀă kơ. Đơ̆t apa kơ? Hlŏp mơ̆n đơi. Ta mơ̆ng 10 ƀâo mơ̆n ăl. Ƀuh phŭn ôh ta, anai ta. Ih, ƀuh ƀâo, ƀuh ƀâo, rai prah dai anai anai. Prah dai anai kơ ƀuh phŭn ôh, ƀuh hua, ƀuh hơget ôh. Ƀơi anăp anai anai, dua klâo ƀâo anai. Kơ ơi dih kơdŭt dih ñu dih. Ơi anŭn păk dih ñu. Năng păk ñu. Mơ̆n ană mơ̆ dih hă. Ană kơdŭt ană pă ană anai biă dơ̆ng. Apa apa. Mă lĕ gĕ đĕč anai. Ta biă soh đĕč anai, hă anai. Pă ƀâo anai, anai, hăm lĕ. Pơ anăp anai. Anăm ôh dih pơ anai čơ kră ôh lah, anăm ôh lah dih pơ anai lah. Djơ̆ rơ̆k kông nong ta pơ plơi ôh lah. Ñŭt, ñŭt anŭn anai. Kua dŏ ñu. Hăm, pơ̆n ĕ thê 10 ƀâo mơ̆n ñu blơi thê neo đĕč tăng đĕč anŭn. Dih kâo dih mĕ, biă kơ čoh trŏk ñu anŭn nă. Dih mi anŭn nă. Nă, biă kơ anai ñu nă klă, hăm nă. Hă, krŏt nă pơdih wă. Tơdih, tơdih hăng kơt. Tañ keo wă. Bye bye, mi glĕ nă nă, blơi braih jiăng kơ. Hă, đĭ dih nă. Krŏt glĕ dih, tơ kơ mĕ čen hi. Krŏt yơh, ñu krŏt yơh, hă. Krŏt dih ta. Hă. Muai. Ƀu kơ anai 13 dong lah. Hăk kơ dong lah. Kăm kơ brơi anŭn. Klĕ mơ̆ng čơ tai anai. Mĭn nao hua mơguah anai, nao tŭ tai čar tơ̆ng mĭn. Nao tŭ tai mơguah anai. Đĭ tĕ mă sĭn hi. Apa, apa, apa? Brơi kơ plơi čơ tĕ. Jao, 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 năm ôh anai. Tĕ anai anŭn đuaĭ tang kơ, čơ ană krao năm ôh, anŭn tĕ hing hing ngui đĭ. Tĕ anai. Tĕ ta đơ. Đuaĭ tang năm ôh lah, tĕ čơ krao. Yơh, jĕ, tar tĕ anai plao anai.